Ensemo ya bonchoria imeyo mucho bosongo nigo babuke mambia rero na guichurwano muichano omonene ekero banyora ebioski bibekire ase bakoneria ebitanda byabo ase bakoneria nigo banyora muna tibiyo na bakekolera muna stock yabo nigo boigo yairetwe tankuru kwa Irene nje no mu nyabiasara town etwabokire bono mambi twanyorire ebioski bibekire stock bera binto bito tokoni mbiyo bona tukuburie gavana iga na kira nyarika no ruwe oda korwa bisi byoski bibe kutosinywa stogo chintore na abana koragera turi kereka monto takeire gokora buno na baiburi twasabire gavana yaito etorore na intubu na abanyabiasara eto tedo gototiga igo tugosumbuka Rokwini bosire no tokobera nsa igeke mambi go twaboka twanyore byoski birororo none stock yaitase bitanda bito tokobeka mbiyo estoki gechete twabori twate biguzi mbaga kyo ira simbaga kyancha tokonye tunabangina bechiro twagwakerete kuragaki yana nkoro kukonse bitanyaboke ebinto byana nkoni nechinjugu chimbese nkona lichioka chioka ngatanga beka seketanda kyane marago banka funga ngagenda ngochi koira na nanyora bana mambie gente container gebe kirororo igonsi nyira senko genda bakonya goteba ngansimbo begete binte bigaiga nande nganero ruse tie bitande ibye itakaira nje bano gaki gonkorera gaki ngagaki karande simbe gabana tigeto konye ancho to konye gaki to konye gaki to konye gaki to konye abonjoreri abo bakire no muichano amo no bororo bonene nigo batugora ebioski ebyo na kumulero mugavana we county ya Kisii Omoske Simba Paul Arati wesoanania na kubakonya asengencho no bakurusia engere yabo ya keralituko asabitu bya kawaida keralito to kwerigira twanyora chikonte na chibe kirororo to koboria twanyora ba security baroro bakote bari n'abantu ba nyumba 10 na bari rete bintu bate na simbo takere bintu beito stock eto yons ba arabra simbo to authority ndebe kugaiga Ora ntuntu mendingi toka na ande bone bagasine gotiana ngango torigi bali batongete maragoba ntuntu mendingi to kora bono asama leta ngoro Kevin Ansombi egente kebe kabisa nene na egente kikya yani egente kito agechi bumono twabe gete bintu bitonsa bata gorete bioski ga bagatagore bintu byarengensa byonsi pi bagatabansimbo batomete batagore bintu ebinende barusi bintu buchafu bunsa ngaito kwanda intu nto bwate bakabana to koragere nto bwate pakachinyumba cy'abantu to kwakanira ngaito go chintu kera intu na bana na abantu to batabanaka ngaito go chintu samali tankoro ku Dennis Mogendi na inche nabona che nabo kira kawida mnango kire gasiane go che taoni na ike taoni sie bibanda to ko gacha magena imegetwa kena chire na soki corona be na chako kore gasiane na nyora ibande ebyo mbiyo magena renge imetaya bono nasinyo nga ingo chakire gasi ono na inche na igure nga simbo tomete gari gocha igacheka imukie bioski ebibande bito bikaberansa bakabeka rende byabo twanyore gaiga yo na inche gakingo bolio murai simba koranje tokonyango gose tomanyingana kiere gakingo twakure bono Edwin Mokaya, AGR Kisii.